جست عملت ليكستراكسيون بيدهم الاثنين وبعد دخلت اللام اون فوا دخلت ما عنيش كيما البيغي فرانجونس باش نعمل ليكستراكسيون عندي لنا با ان فيت لي زاكس نتاعها سون دون سو سونس لا دونك ما يقلقونيش ما عنديش دي زاكس نوتر باش نبدا نوشر دونك نحطها ديريكتومون جو شونج دو كولور جو شيرش ليكستراكسيون بار كولور يا مال انت مادام ما حطيتيش من الاول حطيت لي زو لي حتى نعمل اكستانكسيون بيض ومال اثنين ديما اكستانكسيون اناليزور بولاريزور بعد كده نحط اللام تاعي اي اي جو مي ان فيلتر ابري جو مي لو فيلتر يا معلش نحطوه مادام يعني لي زاناليزور والبولاريزور لهنا Pour avoir une onde plane au départ et donc lui changer sa polarisation. Qu'est-ce que je vais changer moi? Une onde qui rentre, je vais lui changer la direction de sa polarisation. Je lui donne un angle alpha. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'au départ, il faut qu'elle soit rectiligne. Si elle n'est pas rectiligne, de quoi je vais parler? Si je prends une onde circulaire ici, eh ben, elle restera circulaire, donc je ne pourrai pas faire l'extinction. Donc ici, il ne va pas changer la polarisation. Il ne la rend pas rectiligne. Mais il prend une rectiligne, il la dévie seulement. Donc il y a un angle alpha, c'est le pouvoir rotatoire. Mais il faut déjà l'attaquer avec une onde rectiligne. C'est pour ça qu'on utilise un polariseur. Et ce polariseur, c'est pour l'extinction. C'est pour chercher la deuxième polarisation après la traversée de l'ala. Pour chercher la polarisation après la traversée. هذا خرجها مش خرجها لازم نعطيها لي بولاريزي ريكتيليني باش نجم نقول هنا تبدلت البولاريزاسيون هنا شي يلزمني لازم ندخل بها ريكتيليني دخلت ريكتيليني هاي سيدي تبدلت كومون جو بروفي بلي تبدلت بالاناليزور ملوش دونك جو اوبليجي دافوار لاناليزور بور ليكستانكسيون فينال باش نجم نقول لك راهي كانت دون سو سونس ils sont polarisés ils sont grâce au milieu de réfrangeant, pas de déviation. Exactement. C'est exactement la même chose. C'est la solution qui va remplacer la lame. Je change de concentration, pareil. Et je regarde dans quel sens je change quand je cherche l'angle pour dire si je veux dire ou d'exposer.